Sané makta HP kaméra tolong foto juga. Hah? Mau foto kayak bapak? Ah. Kangen apa? Pre-wedding. Jani kedat-kedatan tiang ngemenék aja, Pak. Ya, atuh. Kejek ngejer ke ukot tadi. Nah, ini kasih Pak Dino. Ayo, mana ngibing? Ada jang sing ngibing tuh. Mana mau dia? Ada jang kang ngejuk céléng. Ya, penonton ya, niki. Alah. Di tingkat 5 tiang solah. Penonton tiang betian melinggih. Tuh kéto, ah. Lantas tiang ling nyenan. Terus kéné to, Ratu. Niki malih dekorasi bunga tiang. Ketimanang capil nak manyi yang ngeno dekorasi. Ayo becik nih tuh. Sira aja makarya niki. Sira makarya, Pak. Pasti kula pun anom-anom seka truna nggih, Pak, nggih. Ratu, kayang niki tiang kaundang seka truna riki. Jadi pengkarya tiang kéné kayang tiang nganten. Adi Bu gedé, Bu. Pada tiang nganten. Pasti kéné kena Ibu, anggono kayang nganten apa kayang anggono ngaben gitu. Bas jati to, Ratu. Bengong yukti titiang. Nah, durusang, Bu, durusang, Bu. Nah, nggih, kénten, Bu. Enak. Tumasang rego kacang malih. Ah. Napi ja patut. Bekelang rego. Aduh, kénten yén sampun ring gumi seni. Ten sandang malih banget raosan. Bengong titiang napi? Ngedon raris pidabdab Ratu Ida Dané sareng sami, penonton sareng sami. Bakal rauh saking pamedalan ngajeroang langsung malinggih, "Pak, lu aja, Pak. Pak, dedet, Pak. Nyet, nyet, nyet." Jentak sebang. Apa aja betang cablek gitu, kena. Ada wénten ngranjing mriki langsung malinggih. Tiang mriko mapayas kanti tan wani makrisik kan tiang, Bu. Padahal ring tunian tiang pun makita makamin to. Mriko serem kan lanang-lanang to. Lekat tiang nyanan foto no potongan tiang nyanan. Ibu ibi mriki ten madué potongan cara tiang. Mriki ibu-ibu pasti pun wénten sané polih ngaturang rejang renteng, Bu, nggih. Pun kena kan tiang buné langsing-langsing nika to. Ngaturang ayah rejang renteng, cocok ya nak langsing, ya nak cantik, rejang renteng. Yén tiang ya rejang, rejang rontong. Ya rejang renteng komplain penabuh tiang. Bisa panggul nu makejang nalek kéné, "Eh, Ratu, penabuh tiang ganteng-ganteng, Ratu." Aduh, amun-amun gerang selah cenik. Duh, ya tiang ja sapuniki, Ratu, to. Uling tunian tiang ningehang tabuh drué Ratu, napi malih tukang suling ento. Kéngkén ja seluh kula natin tiang asané to. Inget tiang kén masa lalu. Kéto buat tunangan tiang. Suling-suling né napi kéto luung né to. Yén cara jaman malu, nak tan ada nak nganggo HP matunangan, Bu. Yén cara mangkin kan aluh merayu-rayuan di HP. Yén banyak terhibur tunangané musik hidup, yén pidan ten. Tahun 90-an. Tan ada nak ngelah HP. Kaleng HP apa sing lah. Jadi, Bu, niki Bapak yang nataken jagut. Tan ya ulung tan jagut ya, Pak. Nggih, meneng riko, Pak, nggih. Samian di belakang lanang-lanang, Pak, kén riko. Meneng riko pang disuud yang ayah. Pang ada seledet. Nggih, kita nampun. Jero pidan nak tan ada nak nganggon HP. Nggih, durus, Pak. Durus nang marga sampun nang rebé to. Nggih, durus. Yang jejak. Nah, kénten kadi dumuné to. Yén ngalih tunangan mabudal suling besik. Cara mangkin Ratu PDAM masuk rumah, cara tiang pidan bajang paling agat ketukar deh kayah, Bu. Mungkin kayah ketukar diintip, mungkin tunangané ngaba suling besik. Mau tiang bergaya ketukar deh teko tunangané ngintip uling bibat yang bilang nyuling, pang tertarik tunangané kénten cara pidan. Ibu-ibu ya mungkin asané tan taén ngalamin ugas nika durung nganggon HP. Nggih, Bu, nggih, mangkin pun HP, Bu. Yang suling nganggon rayu, Bu. Bergaya tiang kéné ketukar deh. Hei, pas jam 12 sedeng suwung ditukar deh jejeh keneh tiang. Anggon ngilang jejeh, bilang suwir-suwir. Masaut pesuling tunangan tiang. Paling dibat. Tukang suling ya, gedé. Nggih, Pak. Sulingin, Pak. Pang berat urek kuping tiang kén munyin suling, Pak, uling kuniang. Nggih to. Nai, ajeng kéto no. Jangan lu rokok, Pak. Nai, ajeng kéto no. Nah, niki tukang suling kan kéto. Nah, to. Mula ganteng-ganteng, niki paling ganteng. Niki paling ganteng. Wau masa pertumbuhan. Tumbuh uban. Nggih, Pak, sulingin, Pak. Nah, ya, Pak. Oh, niki bisa nyuling. Otan. Kemudian niki, gelap balik dadong nggih niki. Nah, nggih, Pak, sulingin, Pak. Ayo, Pak. Aduh, diolah saja, Pak. Duh, talila, duh, talila, lit, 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 lit. Duh, di talila, lu, di lu, lalila. Duh, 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 duh. Demit saja Bapak niku. Ada anak kénten masa lalu, kéwanten menikmati. Mangkin alit-alité sampun mengikuti zaman, seneng taler to, Ratu. Pamekas kadi atur titiang wau, nika titiang acuh matur, nak sangkaning titiang liang aturang ayah mriki. Nembé titiang aturang ayah mriki, Ratu. Luar biasa. Aduh, niki lho, yén sampun nak gumi seni. Napi malih niki pun uning titiang. Pastika sampun alit-alit seka Drona Dué bersatu, samian kreatif. Wénten saking lingsir-lingsir mendukung. Ten ja nyajan kasar dong. Napi ja karyana ja becik. Aduh, kénten liang manah titiang. Wénten, wénten raris titiang pinaka panyeroan. Boya wénten sios wantah iriki ring jagat Kalidasa. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sesuunan titiang. Sugra pangampek titiang mangda ten kakenanin cakra wibawan Ida. Ida Diah Tapati Kalaka. Yén uningayang titiang mungguing kawisésan Ida dong Déwa Ratu. Sampun kalok tahta ring sampun kajana loka iriki ring jagat. Napi malih raris ané kawastanin ngamargiang anesti angluh naranjana yukti tan patandingan. Punika mawinan maweweh-weweh liang manah. Dan cara niki panyeroané Ratu. Sisia paling sakti. Sisia paling sayang. Niki di pamekas. Luh Likik. Manya luar biasa. Dadi panyeroan yén ten dundun ten nyak bangun, yén ten gelun ten nyak pesu. Tinggal kan aja paling ngocék kok. Nu jangan ngemedem to. Rai. Nah, to. Cuek. Mone dab-dabe nak melingih gelur-gelur, bro. Ya, ya, jeneng mone. Nyeni, nyeni. Nyeni, nyeni, kéngkén jatin mula sing kena, apa nyingingetin, no? Apa gelur-gelur selatan gulangkol kena mengingetin? Nyeni. Nih, bulu Likik nyén kadénya panyeroan paling sayang dini. Duh, kéto anu iboné wak tawang panyeroan paling sayang. Kéngkén swadarmané nak dadi panyeroan. Kéngkén swadarmané nak dadi sisia. Pang nak ngemalunin bener. Ya, Ratu, mirib sisi nawang cang ba uling tuni makita pesu, masih aga jadi tuh. Makita pesu, uling tunian paling ucit ini. Oh, uling tuni jadi tuh. Nah. Nah, yén kéto ngoyong, oyong, oyong, jadi tuh mau. Nah, Ratu Selangketan mamunyi. Nah, tidak dabang, dabang déwéké lo. Pang kéto suba, tuh nyiriang déwéké liang, liang aturang ayah. Sodaning déwék dadi sisia bajang, makiri bajang ayah, pang suba dabdab, suud mapayas, suud mapusung pang cantik lo. Hei! Hei! Awas. Laut ah. Méméh Déwa Ratu. Nying ngudiang kedéh. Cakang ja bedik pajalan iki né. Adi mak siap. Adi jak pajalan, cang aku. Seken né do, gridip-gridip pajalan kadén sing luh teka. Sangkal cang gridip-gridip pajalan mi sing nawang. Nang ngudiang. Ulian awak cang baat. Baat sing yo kéto, angkal sing kadén luh pesu. Nyén kadén. Kadénan talenan ngeluluk uling ditu mana. Jadén mula seken sing kena bani ngingetin. Sing kena bani ngingetin. Deket doang ibu né. Meningken. Jani cang ngidih nang kletekang pemedekan ini ada nang duang tali liun. Hai, lebih. Pilih lantasan jani né istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip man ngalih saih potong né luung né cara jam. Wih, Ratu. Ih, sing awang lek. Maksudnya? Terus kegeeran dadi jelema. GR kéngkén. Nengeng mato. Man ngalih saih luungné potong cara cang. Wih. Seneng pasang. Adi kéto? Yén dini kan jelas sing man ngalih saih. Oh, yén dini di gumin kendrané jelas, nyi sing man ngalih saih, ada makada sing man apa? Karena suba terlambat. Maksudnya terlambat kéngkén tau? Coba lo gas ngerupuk emang. Iya, dugas ngerupuk cang mai man, nyi ngalih saih. Liu man ngalih saih. Saihné cara apa? Yén lo baru pesu kan biasa kamal. Neng, neng, tong, neng, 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 neng. Yén ka gas ngerupuk lo mai lén kamalné. Oké, kén. Pesu lo. Nah. Burung dong dong, burung dong dong, burung dong dong, dong dong, burung seperti cara gogoh, tepuk dong. Dong, madana ajum. Sing kala. Artinya potongan luwih lain daripada yang lain. Oh, potongan yang lain, yang lain. Oh, ini sing man ngalih saih. Man dijo nying ida. Aliang artis penyanyi yang top di Jakarta. Iya, nah, aliang ini cara artis penyanyi yang top di Jakarta caranya. Yuni Shara. Kéngkén Yuni Shara. Cantik, jelas kelihatan. Manincang? Yuni. Yuninya. Saru. Adi kéto? Mara lo pesu das makecos tukang kenang. Adi kéto? Dunia sisiané pesu kan jelas. Jelas kéngkén. Oh, cing uling betén sisia. Uling betén? Batis. Beneh betén mula batis dongos mendidur batis. Bangkiang rengkiang. Didur bangkiang. Mara baung. Iya, cang kéngkén cingak. Makesiab tukang kenang mara lo pesu. Kéngkén. Cingak uling betén. Uling betén? Batis. Beneh betén mula batis mendidur batis. Didur batis sing ada gambar. Sing ada gambar apa? Didur batis mau baong sagetan lu. Amat saru jelema ini tuh. Hei! Mangaras cecap sing. Wéh. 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 Ah. Cek dong. Cek dong. Macam, macam. Ampura jero mangku. Matur, matur. Malih siki mengkeb jero mangku. Matiang gambalné, matiang, matiang. Aja awak agak masalah. Aja. aji menarik ya. Aduh, betawang gedé bregina, wéh, étar mangkalang. Jelema merotes mangkalangan. Nah, jadi kelang lalu anu kalangan nyekin. Aduh. Swastiastu niki majeng ring pamedek sareng sami, titiang nunas sampunang tegang nonton. Nah, gitu, Mas. Diastun mangkin Calonarang titiang nunas sampunang tegang, santai manten titiang jelema niki nggih. Ih, promosi. Cang sing promosi, cang harus matur ke masyarakat, tetep nyi sesai aja, cang. Nu kan makesiab. Tunian pamedekan ini terutama pecalang di depan. Oh, inggih. Maraton cang lén di mobil pecalang das pungkat nepuk itu. Makesiab. Makesiab. Tumben lepo nak cantik. Sing. Meningké. Ngoto jak timpal, wai. Hah? Nyén nu ngogoh-ogoh hidup nih. Tapi sing masalah. Harus sabar. Cang paling sabar dari jelema. Waduh, nu cang kén masyarakat, cang makenyem. Nah, aturin ini udah pang seneng. Aturin ini masyarakat di Kendran nyuriakin ukuran cang. Oh. Yang penting minyak pisna cang nyuang. Nyak kén pecalang ané dini do mara kalau do mencang pesu ba makejang bangun lén dini ditu oyong. Ini jejahna to. Tapi sing masalah, joh ngoyong sing kéngkén, yén né man gedeg sedet cepok, yén sing nutug uling dorina. Mirado, dia jangan ji sakti, ya, nih. Sing ngaji sakti, cang jujur kan ngoto ngajak nyi. Jujur, ya, Bah, kenyel san mengaba kebajangan. Kamu mai ngatur ngayas, kada nak muani seledetan ngedesem. Hah? Seledetan nak muani ngutah nepukin cang. Tapi cang dunia nunas ica dini di pura madak. Bener. Oh. Tumben bener ngaturang ayah mai nunas ica pang seger. Sing. Murah rezeki. Sing. Menapa nunas lo? Madak pang dini cang man jodoh. Madak pang suéca saja sesuana dini di pura dalem nyén nawang sakit dini kecunduk ngajak jodoh. Jujur cang ngoto ngajak nyi cang bemet san dadi bajang. Oh, marokat lo dini langsung nunas ica. Oh. Ratu sesuunan titiang riki pang riki titiang polih nunas jodoh. Oh. Ni dodane ni lanang-lanang jani nunas ica makejang. Udah. Aduh, sesuunan titiang riki pang ten jo tiang majodoh ngajak céléng. Tapi sing kéngkén yén nawang sakit ledang saja sesuunan saja cang man lantasan soalnya cang bekenyel san ngaba kebajangan cang kemu mai nutug nyi ngaturan ngayah. Jani dini mumpung di Kendran ngatur ngayah, jag dini kalau bral cang barang cang mudah-mudah. Barang apa tuh? Jakti mulai pokok dengan kangguan. Barang kéné oyongang bangkuluk tanya leklek kata. Mangkin riki masyarakat pamekas ada lanang-lanang sira ja kayun. Tapi jadi gini nih. Nih, muani nih cara gerang selah nih. Tadi ya peralatan, nggih. 11, Gus, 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 11 dedot kén mbok nah. Aja. Dinya, jujur cang oto aja nyi. Cang sing level saih nak muani gitu. Potongannya sing sesuai ngajak cang. Dijane sing sesuai. Toleh potongannya. Yé, ganteng, bagus, kenying, berat. Jijik, cang. Wih, sombong deh. Potongan gitu cara gerang metrik nagih nyuang cang. Ya kan, cocok. Ini kan nawang generasi penerus jani wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas. Oh, men yén lo di atas? Cang di duren teteh cang as tulang. Jelas Gus ngoyong. Apa buin nepuk nabrak-brak kita paling sing janang gedang beraka bangis pengunangan dia pembangkok. Apa artinya tuh? Saja aja barangnya kencang jalan ini sakewala tonen goyang suba leklo. Tak nawang dia nih. Yén cang tipe jangan ngalih bapak ning angin daster kuning. Pandangan matanya pertama begitu menggoda. Ay, nyambung, nyambung. Mirip saja nih jodoh cang rai. Ampura, Pak, sira wastane, Pak. Mesaut, Pak, jelema medakon. Sira wastane. Aduh. Udah, Bos. Udah, Bos, kok. Aduh, itu. Nyanan ulung pemune dari tepung. Sing sekan-sekan sira wastane, Pak. Eh? Sira? Sira, Pak? Ini nak seger apa nak gelem aja ngoten. Mesaut sing karuan. Aja, Pak. Iya, iya. 11, Pak, nggih. 11 sana. 11 ngudiang. Pak. Ngudiang. Yuang, yuang. Pang dini cang magumi, yén kayun bapak nyuang tiang galung ben 6 bulan pada ditampah, Pak. Oh, cocok. Aja rai 11 rai. Aturin bapak nih ngangon kacamata nih. Aturin ngudiang. Banyak nyuang cang. Yén banyak nyuang cang orang hidup cang sederhana, sing demen hidup kemewahan. Orang juari kéné. Oh, cang. Nah, iya lah. Oke. Ya, nah, ada ibu. Ibu sareng berapa? Sareng? Eh, sing, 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 sareng, sing. Oh, apa? Adi sing sareng? Oh, nak beli apel tidur, mana? Ngai-ngai. Nah, api sareng kéné kenalan aja. Eh, ibu ni sareng, oh, nika ibu ni. Oh, nggih, Pak, niki nak stres-stresan, Bu. Malih jebos diolah sajan, Bu. Icén ja bapak makenalan nenten nggih. Yén ten nyak makenalan bapak ketelun sudah dipules. Mangkin kéné carané, Pak, tiang pun ngerti sira nak ganggu rumah tangga pasti gén pedih. Malih jebos nggih, Bu, nggih. Bila perlu niki simpang niki. Ampun ke di puri, Pak, patan komplain ibu, eh. Kan di purin Pak, ibu cek ngalang telepang ke kamar, eh. Mencang di jo. Ki cek lebang di kandang, eh. Pragat lurus. Wah, Mas Surya. Sekarang apa ngawinang gitu jujur sampai tadi kendaraan. Jelas, aduh, pang lebih dekat nah. Kan iya. Pak. Kan iya tuh. Pang berak Pak bebakat tiang, tiang ni bisa. Dong sing bedaya nyodok, ini jodoh aja. Eh, sorry. Ini nak mudiang ya sibuk saja nih. Ya, aduh, kéné yén ibu-ibu dini yén suba nak wikan dong. Ngoda kéné. Eh, gerang selak. Bertepuk tangan, gerang selak. Bayun tiang ibu mabli saka. Pasti berpikir bapak itu. Apa pikiran? Adi dua céléng itu magending. Karkijo. Cangkal tuun. Kal tuun. Oh. Do répot. Kéngkén carané. Pengengal kan betén. Bener. Nuluk kan ibu. Di pisannya. Titiang ngipi ngajak i beli, beli, beli bagus mengajak menanggung. Ngoyong-ngoyong nah, kena seni. Rai. Kéngkén. Mirip suba kumat bapak. Kumat. Nak seni. Bayuné maca poliman, titiang ikebat titiang ulung menyungkling. Mira tua mat dot. Beli. Hah? Sok kenal ya. Beli Nyoman Jayaprana. Adi mesti Jayaprana. Di kéné-kéné né cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa? Yolas mangkin nunas tulung kedetin jebos. Nih, ini marah aja pesemanyan, eh. Jadi, Bu, dadi nak gedé negak gampang bangun sih. Apa mesti tidak bangun sih negak? Bangun aja, Bos, kedet. Ada Pak, menurut biasa aja kita tidak bangun. Eh, saya suka-suka. Ya, mikir bangun. Majeng mrika, Pak. Hah? Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Sané makta HP kamera tolong foto juga. Mau foto kayak bapak? Ah. Kangen apa? Prawedding. Ini juari kan ya prawedding. Jani kedat-kedatan dia ngemenek aja, Pak. Ya, tuh. Eh, sing seken kéweh. Adi ja perintah. Kéweh, kéweh. Apa buat janganlah penyakit asam urat. Asam urat. Oh, boleh tuh. Ya, Ratu, Pak, lagi menek cara main bangkung, ah. Banyak kedat nih, Ben. Protes, Ben. Ya, Ratu, Bapak, polos saja, Bapak banyak perintah. Eh, mangkin dumun, Pak, mriki jebos, Pak. Mriki jebos, mriki jebos. Nah. Iya, mriki jebos. Eh, ya, sekan-sekan, ya, nyak, mai ben mani kal beliang motor Yamaha Aerox. Hah? Beliang apa? Aerox. Yamaha? Ah, ah. Ya, adi tepat pilihan. Jelas. Dulu kalau milih harus Yamaha. Harus Yamaha. Oh. Mriki jebos Aerox napi-napi lagi, Pak, Nmax. Nggih. Nah, mriki jebos gedé-gedé, nggih. Mriki nah, mriki nah, Bos. Ya, paksa. Mriki. Hah? Semeton bagus ya. Bah, bulu kan lah di sini mana itu? Mriki nah, Bos, mriki nah, mriki nah. Ah, nggih, Pak. Nggih, sareng, sareng mriki. Nggih, nggih, kenceng ngejer ke ukut. sampun Bapak kayun sareng titiang, tumbasang titiang Bapak motor Aerox. Inggih, soalnya mangkin kan Yamaha semakin di depan, Pak. Oh. Napi ja pilih, Pak? Napi malih produk terbaru akéh. Apa to? Jati nang badan produk teknologi Blue Core, Pak. Apa benar gitu? Nggih, napi cepet, nanti kenceng tarikannya, ramah lingkungan, irit bahan bakar. Oh. Ya, yén suba bin mani tumbasang tiang Bapak Aerox, ajak tiang mani gandéng nah. Eh, tapi da Pak gandéng tiang. Men harus Bapak gandéng. Ah, tiang gandéng Bapak. Adi bisa? Yén cang gandéng ké Bapak né nyanan menék nas motor. Mriki ja Mas, Pak. Oh, sing ngidang-ngidang mai menjebok kan. Nah, pang, pang, pang pedas, oh, kéné ida dané Bapak ampun madué mangkin calon baru. Bih, eh, curi kéné. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh tekén beli. Jaja satu, jaja uli, tiang butuh tekén beli. Rai. Éngkén? Sengkala. Adi sengkala? Mara bokin Bapak abang gending ada blimbing matanem. Apa makan gitu? Kebing-kebing sakaman. Padahal benafsu tapi lak ada kuranan. Oh. Nuda tumbén tiang buka kéné. Rasa butuh tekéning nak mani kadi rasa. Jag cinta mati. Ah, éngkén né. Oh, seken gelem ragané. Gelem. Adi tawang. Asam urat né kumat. Bilang kita mangmuan beliné, kedatang masih ragan beliné, sekali tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Ah, langsung budal, budal. Man tangan kan metatongas. Mara jajanan satak naik perjalanan. Wéh, jelema né. Apa ya jangan dia perjalanan? Gara-gara lu mau langsung lah perjalanan ini. Iya, itu nak perjalanan SDM. Apa orang itu? Selamatkan diri masing-masing. Né ulian keselak di jelakon mana? Éngkén nyidang ke sana né. Makejang kabur pejalan. Aja. Eh, apa dana jani kéné jalané nah? Éngkén, éngkén? Ternyata pejalan ini brengsek-brengsek san. Wéh. Oh, brengsek. Tunian sedondén cang ngigel majalan cang matakon pejalan. Éngkén? Oh, Bu, Bu, medakan jebos nah. Napi, Pak? Tuh, cét apa ongol-ongol? Jani jag-jagang kalbang, uka besatak lah ya bener. Jani kéné jalané. Éngkén? Jalan satu-satu bangsa bocah oto apa ya? Mriki. Ah, ini mara aja. Ah, mriki, Pak. Nah, cara juan dong. Cepratan gitu. Jalan satu-satu bangsa bocah di déwék ngatur ngayah, jani ngatur ngayah tari pergaulan. Oh, tari joget. Nah, pang lebih rame. Sapasira ja kayun Ratu Ida Dané sareng sami masolah wénten hadiah gratis saking Yamaha. Hadiah apa? Spesial. Apa tuh? Menginap satu hari satu malam. Wow, di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Lebih, lebih. Tari pergaulan. Ah, mai, Gus, mai. Jani ke kamuang né, mai, mai, mai. Mai, Gus. Misi kau. Mriki lah, Gus, mriki lah, Gus, Gus. Mriki lah. Nah, né mara jantan ada né, Dok. Pakai pocong kan ganteng. Waduh. Mati, malu, mati, mati. Mati. Wéh. Kéngkén? Nah, mara aja kesiap-kesiap di mana, Bang? Adi masih yang pemuda dua kan nang ibing. Kadén cang sing ibing tuh. Makanya mau dia. Kadén cang kan ngejuk séléng. Tersinggung kan joget. Jelas, yang tersinggung jadi cang ini kayaknya aturan gak sini. Anggap kan jogetnya tiga gitu nah. Pemuda dua nang ibing. Ah, pemenang. Tersinggung. Padahal baju batu. Bagus, ganteng, ngibing dua, dok. Joget liunan protes. Jadi gini caranya, Gus. Yang pun jeneng mang masih Gus sangat keberatan nyingak jeneng joget. Pang lo payu ngibing. Menang joget cingak. Lampu cingak. Ada dong? Ambil pikiran joget pasti ulung uling ngabing. Apa dong? Mau pel-pel. Ya dah, ya dah. Anggap joget joget, Gus, nggih, nggih. Anggap kan joget joget. Mani sumbangan beliang ragané bubuh nah. Hah? Pang misian awakné gedénang baju nah dong. Gimana? Madan, gen. Kéngkén maksudné? Kalau ada takon. Loh. Boluh joh. Bobok. Baik. Sing jujur. Loh, mriki. Mriki, Mas. Sira wastan. Sira wastan. Sira wastan benar-benar. Wisnu. Wisnu. Ni Siwa. Nah, mriki, adi jak jaga jarak, ngigel ngajak jogéd, nak kéngkén. Ini mara pengiping brengsek. Biar gedé moné nak suba lengkap misi. Dija mirip kuang tiangé dadi jogéd. Hah? Ingat, ingat. Dija mirip kuang tiangé dadi jogéd. Cuari dia. Hah? Bak kuangé. Apa modelé, Dok? Dua, dua, ngolék, dua. Nén, yang ngelah kepatut. Aduh. Suksma, Wisnu. Suksma, Gus. Gitu. Sekarang pergi, no. Wisnu, binyep tolong ke tempat mapayas jebosna. Kemudian? Ngidih nomor WA. Men telasan ulah-ulah. To ngalih né bapak to pecepragat gelem apa sih? Madé Rai Padinga. Nah, saja-saja lo. Inget ya, sudah nang ibu déwék dadi sisia. Adané lantasan nyak pada dini sing jaga lén. Tuah dini di jagat Kalidasa. Ngiring raris kadi sapamargan Ida sesuunan. Kéngkén, kéngkén. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-weweh nyén liang bayoni déwék apa buin lantasan cara lo sisia paling sakti, sisia paling sayang. Da ja kanti nunas kadi rasa koné nunas, suba kapica apa buin lantasan para sisia dong Déwa Ratu, ling dija kadén sisia makejang mai nunas saja. Nah, saja buka raos. Di samping to né makada demen keneh dini di sisia sayang. Unduk apa? Né aget i déwék pidan sing katrima kénto i nyiliki, nyadan Nyi Rimit. Nyi Rimit. Ya, tuh. Dong jani dini aget, lantasan sesuunan i déwék kan nerima dong Déwa Ratu Rai. Magenep peplajahna icén. Rasa sing poco nyani déwék milih guru. Dadiné misi amun keneh. Yén payu di déwék maguru ditu sing Nyi Rimit dong Déwa Ratu. Apa sing bisa? Saja cek apa sing nawang? Guru daki. Yén jenengné suba jelék lantas. Dong jani tadini aget pén di samping to sisia membah lantas. Sepanan ngampilang pejati daksina. Durung. Iya, dong Déwa Ratu. Rasa Yén sing pelih di menaka. Né miribang Ida, Ida sesuunan suba ayak medal. Yén suba kéto Nyai dini malu ngoyong depang cang tangkil. Nah, yén suba kéto mapenak-penak Ida, depang tiang lakar mendak sapangrauh. Yén suba kéto jantos dulu. Lautang, lautang.